Bon, en berdad mi a tuma nota bien mainta den prensa cu na Sanders a topa bastante, 17 mi keda 19 ta do documenta cu ta haci trabou riba e tereno. Esaki ta algo di lamenta caminda nos yunan di Kòrsou mes ta wardando pa trabou. Anto nan no ta hañando, anto ta kontratisnan ta usando strayeronan tòg pa labora pa haci sierto trabounan. O grado di investigashon kaba di sali na kla pa nos wòrdu di ki manera anto pa kuminsá but e nan ku ta hasi tipo di trabou nan sigui. Ta kere ku tin tantu kapinté, mèsla, lètrisian, fèfdó ku sinta na kas ku ta warda riba un algu pa hasi anto kontratisnan ta usa hende ilegal pa okupá e trabounan ku yu Kòrsou mes por okupá. Si pasobra mi a komprendé ku tin un kontratista Un kòpel bas ndo e ta tuma e trabou over, shei sinkuenta riba kabes, ndo e ta paga tantu ma komo di ta shei dies ta kiko, asina ma komo di e kos ta bai, anto e loke bo haña bo ta traha kuné, sobra ta bo ganashi. Anto nan no haña e lokalnan ta pone e esena ilegal, pero e koe no por sigui asina aki, i mester bin mas ku di kòntròlnan aki, mi ta kere ku gerensia di Sèn lo rabia, pero e kòntròl aki ta pa un i tur, no pasobra ta Sèn ta Sèn no ten e kòntròl, ken ke ta e mester e kòntròl di nos parti, esei ta pa ta den hotèl, no pa parti konstrukshon. E parti konstrukshon mi sa ku tin hopi hende ta wardando riba trabou i a hopi haña tambe si un kantidat di basta grandi di Kòrsou ta trahando. E mesun problema tambe ta bisa un komunikado awor aki ta kere ta sali den kos di djaluna ku ta bai minister di SOE i minister di meo ku ta di Jet Caribbean e kos di avion Jet Airline anto ku dòk ku kaminda damas ta okupá awor aki tambe tin hopi peruano kolombiano ta trahando. Ke me tambe e karta debe sali pa pa minister di SOE pa nos wak nos ta frente kualke persona. No por ta asina ku tin bastante di kosnan na kas ku tin laser pa e feter plenamente kèn na kas anto ta ta usa otro nan djafó pa tres kuater luna aki riba e pais aki. Esaki si ta inaseptabel.